fantaisie tragique. Scène d'atelier. À Louis Montéguet. Exquis musicien, devant son chevalet, le peintre aux cheveux d'or, à la barbe fleurie, chantonne. Et cependant il brosse avec furie la toile, car, vraiment, ce sujet-là lui plaît. Le modèle est un tigre, un vrai tigre, complet, vivant et miaulant comme dans sa patrie. Ce tigre repose mal, son mouvement varie. Ce n'est plus le profil que le peintre voulait. Il faut voir de la griffe et de la jalousie. Et le peintre, chantant des chants de rossignol, pousse la bête qui rugit. Lui s'extasie. Et de sa brosse au noir, qui court d'un léger vol, sème parmi le poil rayé la fantaisie, double croche, et soupir et dièse et bémol. Je suis un homme mort depuis plusieurs années. Mes os sont recouverts par les roses fanées. Tant pis pour la vertu, Polichinelle l'ivrogne, et doublement bossu, se moque des procès. Du diable, de la mort, prétend de forfait, et nous l'adorons tous. Pourquoi? Parce qu'il cogne. Galatée et Pygmalion. Groupe sculpté par Pygmalion, sculpteur, a travaillé la pierre, si bien que Galatée idéal apparaît. Il a mis tout son cœur à cet effort secret, toute son âme émue, toute sa lumière. La voilà, blanche dans l'atelier solitaire, finie aux yeux, finie aux reins, et l'on croirait que le pied délicat quitte le socle, prêt à courir dans la vie. Et même la paupière à remuer. Ce n'est pas une illusion. Le marbre devient chair. Pourquoi, Pygmalion, as-tu fait si charmeur ses seins et ses épaules? Elle vit, écrasée sous sa mignonne main. Tu subis nos douleurs d'hier et de demain. L'épine de la rose et la neige d'épaule. À tuer. Voici venir le printemps vague. Je veux être belle. Une bague attire à ma main ton baiser. Aime-moi bien. Aime-moi toute. Surtout jamais, jamais de doute. Ta fureur, je vais l'apaiser. J'ai mal fait, mais ne sois pas triste. Enterre-moi sous la batiste. Je meurs. Des coussins, des coussins. À présent, je serai bien sage, tes bras autour de mon corsage, et tes lèvres entre mes seins. In morte vita. La maîtresse du soldat, c'est la mort. Pour qu'il lui soit infidèle, venez, femmes, entourées de vos draps blancs, le drap dur, qu'il habille en couleur franche pour se battre. Baisez sa bouche et ses yeux, mais en vain. Il oubliera vos caresses, car il pense que sa maîtresse à jamais, c'est la mort.
école buissonnière. Ma pensée est une églantine, éclose trop tôt en avril, moqueuse aux moucherons subtils. Ma pensée est une églantine. Si parfois tremble son pistil, sa corolle s'ouvre mutine. Ma pensée est une églantine, éclose trop tôt en avril. Ma pensée est comme un chardon, piquant sous les fleurs violettes. Un purée de doux abandon, ma pensée est comme un chardon. Tu viens la visiter, Bordon? Ma fleur plaît à beaucoup de bêtes. Ma pensée est comme un chardon, piquant sous les fleurs violettes. Ma pensée est une insensée qui s'égare dans les roseaux, au chant des eaux et des oiseaux. Ma pensée est une insensée. Les roseaux font de verts réseaux, lotus scintille sur les eaux. Ma pensée est une insensée qui s'égare dans les roseaux. Ma pensée est l'âcre poison qu'on boit à la dernière fête. Couleur, parfum et trahison, ma pensée est l'âcre poison. Fleur frêle, pourprée et coquette, qu'on trouve à l'arrière-saison. Ma pensée est l'âcre poison qu'on boit à la dernière fête. Ma pensée est un personnage qui poussiérit malgré le froid, sans souci d'heure ni d'endroit. Ma pensée est un personnage. Si son terrain est bien étroit, la feuille morte le protège. Ma pensée est un personnage qui poussiérit malgré le froid. Berceuse, il y a une heure bête où il faut dormir. Il y a aussi la fête où il faut jouir. Mais quand tu penches la tête avec un soupir sur mon cœur s'arrête et je vais mourir. Non, ravi de tes mensonges, ô fille des loups, je m'endors noyé de songes. Entre tes genoux, après mon cœur que tu ronges, que mangerons-nous? Liberté. Le vent impur des étables vient d'ouest, d'est, du sud, du nord. On ne s'assied plus aux tables, des heureux, puisqu'on est mort. Les princesses au beau rable offrent leurs plus doux trésors, mais on s'en va dans les sables, oublié, méprisé, fort. On peut regarder la lune, tranquille dans le ciel noir, et quelle morale! Aucune. Je me console à vous voir, à vous étreindre ce soir, amie éclatante et brune. Ballade des mauvaises personnes. Qu'on vive dans les étincelles, ou qu'on dorme sur le gazon, au bruit des râteaux et des pelles, on entend mâles et femelles, prêtes à toute trahison. Les personnes perpétuelles, aiguisant leurs griffes cruelles, les personnes qui ont raison. Elles rêvent, chose nouvelle, le pistolet, le poison. Elles ont des champs de crécelles, elles n'ont rien dans leur cervelle, ni dans le cœur aucun tison.
froissant les fleurs sous leurs semelles et courant des routes, lesquelles, les personnes qui ont raison. Malgré tant d'injures mortelles, les roses poussent à foison, et les seins gonflent les dentelles, et rose est encore l'horizon. Rose, son mari et Susan, mais les autres, que veulent-elles? Elles ne sont vraiment pas belles, les personnes qui ont raison. Prince qui, gracieux, excelle à nous tirer de la prison, chasse au loin par tes ritournelles les personnes qui ont raison. Réconciliation. J'ai fui par un soir monotone. Pardonne-moi. Je te pardonne, mais ne me parle de personne. Il m'a trompé avec sa voix. Il m'a mené au fond des bois. Mais aujourd'hui, je te revois. Ne parle de personne, cher. Respirons la brise légère et l'oubli de toute chimère. Ouais, l'oubli. Tu dis vrai, le jour finit rose pour mon retour. Je te dois cette nuit d'amour. La nuit d'amour est toute prête. Nous avons du vin pour la fête, et la folie est dans ma tête. Ta chambre est chaude comme avant, et l'on entend le bruit du vent qui nous endormait en rêvant. Tu me parais encore plus belle, plus fièrement ta chair rebelle gonfle ton corsage en dentelle. Tu deviens pâle, mon ami. Viens dans le lit. Noyons parmi nos baisers ton cœur endormi. Mais j'ai peur, du mon cœur en route. Mon sang est tombé goutte à goutte, et ma chair triste s'est dissoute. Hélas, à chaque vêtement que tu quittes, mon doux amant, je vois tes yeux gris seulement. Pouvais-je te laisser seulette, au lit? Voici la nuit complète. Oh, va-t'en loin de moi, squelette. C'est que, vois-tu, j'ai bien souffert. J'étais comme un héros de fer. Hors de tes bras, c'était l'enfer. Va-t'en. Oh, tout mon corps frissonne. Ne me parle plus de personne. Entends comme mon crâne sonne. Tu l'as vidé par tes péchés. Mes os sont bien mal attachés. Nous serons mieux étant couchés. J'égrène toutes mes vertèbres, et toi, blanche dans les ténèbres, tu meurs de mes baisers funèbres. Tes regards furent imprudents, tu meurs de mes baisers ardents, sans lèvres autour de mes dents. Te voilà morte, blanche et rose. J'ai souffert, ma souffrance éclose, tout martyr enfin se repose. Ballade des souris. Où trouver la côte et la mer? Groenland, Afrique, Islande, Espagne. Où je pourrais m'en aller fier, moi qui n'ai pas trouvé mon père. J'ai la misère pour compagne, et dans l'appartement désert, on n'entend pas un souffle d'air. Les souris sont à la campagne. Mais par ce temps de pain très cher, où l'on perd le beurre qu'on gagne, malgré qu'il fasse rose et clair, on me donne un conseil d'hiver. Allez-vous-en sur la montagne, vous vivrez d'un rien dans les terres. Je pars, quittant le monde amer, les souris sont à la campagne. Et je devrais, chaussé de verre,
comme l'empereur Charlemagne, mener le monde avec du fer, rien du ciel et de l'enfer, et de la prison, et du bagne, et du cimetière et du verre, ayant sous le front un éclair, les souris sont à la campagne. Malgré les vents borés, austères, chaste muse, ôte un peu ton pagne, livre-moi librement ta chair. Les souris sont à la campagne.